alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó mor addoijja Rohingya baf báiyain, maa bóinain? Ze zeddúrot asó, héddúrot sóhi salamot asó bóli acá gorí. Aziya Insaniyot Muhajir TV cenelor torfóttu añí Mastor Anuar onorár muúntu ar moto bidiyó mazé házir óiyi. Hás gorí aziya kessú hotá hoiyúm de. Foila sátor mazé Arkanor hotá, dusára lombor mazé Arkanottú kessú maa bóinain janat de iman basaibálla bóli hoiyóre Ali Hodom border mazé foóñic giyé de. Aziya dui torikar hotá hoiyúm. Hás gorí onorá añár bidiyó gán hámaká dusára báindor hañsé foóñsaiba. Ar bidiyó gán cúruttu foijjonto hámaká las foijjonto saiba no. Tóile onorá fúno, añí cúru gorí. Foila sátor mazé ziyán niki Arkanor Mongdu Busidong asé, tóile Butidong cóoror mazé yar age Mog bagi AA loi, Bormar hókumot militeri loi larái gorónor zoriya, politikal gorí larái gorónor zoriya kessú fara ókkol dóngco ói giyói, furi giyói goi, endilla onorá endilla sukói deikkó de asé, netor mazé faiyó. Tóile beci manúic ókkol héndilla duniyaittú furai giyói goi. Maáimbe ókkol foriyóre beci manúic ókkol luksán ói giyé de onorá attú becók zano. Tóile yá baade ziín niki fara ókkol furai di féille, kintu kessú ziín niki maa bóinain accíl iín ze farar mazé niki oinno farat zaiyóre sáhara loiyé, zaga yíanottú Mog bagi AA héndilla mastor, dhaktor, ulamaye keram ókkol ókkol, háfez sáb, moulovi sáb, beci dóri niki hoidé asé, aij foijjonto hóbor nái. Lekin furai féille de endilla hóbor dá ki asé? Asé. Tóile ze Mog bagi AA hód loi, militeri loi larái goródde no Mog bagi, ibá uggúa hítara planning goródde. Tóile yá só hédin niya, ziyán niki Butidong cóorot dóile, ziyán niki Sindi Furang asé. Sindi Furang hóde zaga yíanor mazé de Mog bagi beci manúic ókkol héstan loi de asé. Tóile Butidongor uottú lamattú furat furat di féille de fara. Ze zagar mazé niki táki no fare, híntu manúic zaiyóre Sindi Furangor mazé sáhara loi de hodún beci manúic asé. Toi intu kessú maincóre dóngco goittó mone hoór, intu kessú maincóre Mog bagittú furai féilto mone hoór de yíanolla. Itará uggúa ki planning goijjé hoilé, Sindi Furangor mazé zaiyóre, onorá zedún niki Rohingya asó, fottí farar manúic beggún bilor mazé añára uggúa thambu thaikké de mitingor mazé aiyó, eén hoiyóre zedún niki asé 10 bosóror uore, iín beggúnoré mitingot matai niyé, nizai baade ítara za kessú hoór tará hoiyé. Tóile Naidhetal farar mazé Mog bagi aiyó fottí gór gór sáigge goille, goli baade hoiyé de hondilla fara yíanor mazé añára kessú loon no fai, eén hoiyó Mog bagi neeli giyói. Tóile tar foddin ki cúru goijjé sóiya? Zarár niki hoicca fuain asé nobenniya, zarár niki elómdar fuain asé, zarár niki háfez sáb moulovi sáb asé, ítarar góror mazé góli, tuáñr góror mazé hóde militeri hóde ki faiyí? Duwali faiyí. Ki banai diyé só báiyain? Militeri duwali faiyí buli hoiyóre héndilla fuain ókkol niyé. Ar kessú górot góille hóde militeri hóde goloc faiyí, militeri hóde zuta faiyí. Yián banai diyóre beci fuain ókkol, Sindi Furang hóde yiánottú, Koncomottú, zaga ba zagattú, endilla beci fuain ókkol dóri niyé goi. Beci zai zulum gorér, ítarar hóbor foijjonto nái. Mogor añára tuáñra báfi dile laf faiyúm. Militeri hóde iín óilde Mog bagi. Ziín niki Lunting accíl iín ó Mog bagi. Nasaga accíl de iín ó Mog. Tóile hítara híntu Mog bagi hoiyóre hítara uggúa neeli diya. Tóile ehón militerir duwali añára Rohingya hoçé faibó? Tóile hín hítara gólai diyóre héndilla beci zulum ókkol gorér. Beci héndilla báiyaindóre dóri nizaiyóre duniyaittú házai félaidde héndilla asé Mog báiyain. Tái uán hoibólla saidde, ó Arkanor bútore asó de báiyain. Ar onorá héndilla dóri nizar goi de eri, ek báiye ba ek báiye, endilla onorá fólana endilla, fólana endilla buli hoiyóre endilla attack goríyóre Mog bagi loi uggúa goríyóre solódde báiyain. Háilla binna tuáñráre nite hotún. aziya añáre, añár góror mazé aiyóre, añáre dóro, Mog bagir duwali faiyí buli hoiyóre, military duwali faiyí buli hoiyóre, añáre nizar goi háilla de tuáñre nibógoi. Tuñí aziya nizar goi de bái balla no mato de. Hono halotor mazé onora hári faribá né? Allaye bordac no goríbo to bái. To hítalla uán hoibálla samodde hás gorí mor Rohingya baf báiyain maa boinain. Arkanor zobinor mazé zin niki añárar maa boinain asé, inolla hás gorí añára óite onora óite Mog bagir zulumottu basibálla, Bormar hókumotor zulumottu basibálla, añára tuáñra dua goijjum. Ar lidar ókkol zedún niki duniyar mazé asé, fottí lidar ekkán kucíc goijjum de, zeéne niki añárar maa boinain Arkanor zobinot asé, ine zulum no há fán, inor janor hefazot táke fán, añára yiánor babote kucíc goijjum. To tesara lombor hotá mor báiyain, Butidongor cóoror ottú zin niki fara ókkol fura dibílle, zin niki ehón táibolla sára nái, héndilla hodún maa boinain, ziyán niki Bangladecor Alihodomor border buli hoó, borderor hé kule Butidongor ottú mura façiyóre 15 din foijjonto, 7 din foijjonto uwaiccá tibicca táki aiccé de hodún maa boinain. Aij foijjonto Alihodomor mazé beci táki giyé goi de asé, kessúttu 1.5 mac, kessúttu 2 mac. Tuáñra báiyain onora sailé, bidecót asó de báiyain, decót asó de báiyain, onora zodi sóddo ói tákile, onora rahám korom goríyóre, Alihodomor borderor mazé zin niki maa boinain hoctó far, inor buzukka onora sukor faní ekka fusí loó na, onora ekka suk tulí soó na. Aziya añárar zin niki Alihodomot aiccé baf báiyain maa boinain, no Bangladecót aái no farer, no Bormar mazé wafes zai no farer. Címattu wafes zodi zadde ói tákile, Bormar zodi military loi fadde ói tákile jane furai felibo, Mog bagiye fadde ói tákile jane furai felibo. Yiánolla hítara híkka zai no farer, Bangladecór mazé hono sorkar, hono Bangladecór mazé aito no der. To ítara halot ki? Hítara uwaiccá tibicca. Gasór fata hái hái. No buzó, gasór fata hái. Ói murailla alu tuwai tuwai. Alu faiyé de ói tákile fuzzi an de hábai. Baf ma uwaiccá táki óibe. Héndilla hoctor mazé asé mor báiyain. Eén cítor mazé añára tuáñra 5,000, 6,000 tikka, 10,000 tikka, 4,000 tikka, 300 tikka kombol zabai, duwa tin nuwa zabai, yóre góror mazé gúm zaidde. Murar mazé hodún aiccé de maa boinain, Arkanor maa boinain, Alihodomot. Borderor mazé jan ar de iman basaibólla, Mog ba zulumottu basibólla buli hoiyé Bangladecór sáhara loibólla aiccé de maa boinain. Iín cítor mazé hondilla hoctó far. Tóile hás gorí onora e Alihodomor mazé zin niki añárar maa boinain murar mazé gúm zar, zin niki hoctó far, duk far, onora beggúne, añára óite, onora óite miliyóre, insaniyotor hazor, zedún niki haz goró, duniyar somajot, duniyar somajor mazé zedún niki haz goró de báiyain asó, onora hás goríyóre, Alihodomor maa boinaindóre, ze zeddúr fare heddúr modot goijjum, faridde ói tákile tiya foicá loi modot goijjum, no faridde ói tákile onora añára hítaralla abas tulí óiliyo, añára duniyar mazé abas tulí óiliyo, ítara sára faibo de, sára faibolla, añára hotá yián hoi zaiyum, onora añára yián óile modot goijjum. Hás gorí onora añár hotá buzí faijjó buli acá gorí, aññí de onora zeddúr buzá foré heddúr buzái no zanim, mogor onora hotáttu thaní liyóre buzíba buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.